Asosiasaun TAM nia konsumidór halo aprezentasaun peskiza kona-ba TAM nia fornese kabaas Natál ba konsumidór sira. Aprezenta peskiza husi Asosiasaun TAM nia konsumidór kona-ba TAM nia fornese folin kabaas Natál ba konsumidór sira, hala'o kuarta-feira, loron 21 fulan Dezembru tinan ne'e, iha salaun Vila Verde, Dili. Prezidente TAM nia konsumidór Antónia Ramos da Silva hateten, komparasaun ho família bele poupa, iha dadus Agostu nian, ajuda família bele poupa dolar amerikanu 16, kompara ho ne'e, ajuda família sira poupa osan dolar amerikanu 32,56 sentavus. Nia hatudu katak iha produtu barak mak folin tun baratu liu, maka dolar amerikanu 47. Durante hala'o peskiza ba loja 21, folin diferente entre loja. Iha dadus Agostu nian, ida ajuda família sira bele poupa 16 dólar vírgula. Mas agora, ho dadus ida-ne'e ne'e, ajuda família sira bele poupa ona 32,50 cêntimos. Ne'e hatudu katak iha produtu balu barak ke ninia folin ne'e, iha tendénsia tun. Folin sa'e mak ohin produtu tolu, ne'e, análize ida Agostu nian, ou seja, depois ami haruka tabela Agostu nian, tabela Dezembru nian ba kolega sira. Grasa Shop maka baratu liu, ho 40 cêntimos dólar, i aas liu maka Seara Center. I peskiza ne'e loja ne'ebé? Loja iha 22 lojas. 22 lojas, 21 lojas, ho 21 produtus. Tanba ne'e metodolojia ne'e mak ne'e. Se loja 21 ne'e, tanba ne'e seleksi ba 21, 21 ne'e tenke fa'an produtu hanesan. Ida 20 ka 21 produtu ne'e, 21 loja tenke fa'an hanesan. Tanba ne'e para ita bele halo análize, fornese ba konsumidór sira análize komparativas. Produtu ne'e tenke fornese outras, por ezemplu, ha'u bele hatudu tabela assim. Ne'e bele produtu sira bele hotu. Se ne'e sira tenke iha hotu. Ne'e produtu saida de'it? Ne'e bele haree de'it, depois orsida haree iha tabela ne'e. Maun Domingos bele lee. Reportajen Sabina Sansa, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.